hambai joto buchongnagar wakinongoni joto lukurokno ang Kwplai hambai tai hamjamung yapharo nongni thanchani phanni bagai Tipra sa Kwplai inga bubagra Kwplai inga Tipra Motha party Kwplai inga ono norok janija kami o janija village o janija BC o janija ni ward o tini Tongthokna di ang joto jaga tini thangmanglakha norok janjani kami para Tongthokna di kintu kebolo khoti khaya karai kebolo bulai toklai khariya karai discipline babe jate Tongthokna di kebolo khoti khai sing Tongthokni kuno lab kari karon ki sin Tipra saleni khoti nai sing je thancha laimene o thanchani message no joto no khungano sing supungi mar nai hoitu ba birodi BJP pan klai Tongthok CPM klai Tongthok Congress klai Tongthok jesa party klai Tongthok sing thanchani message mar nai ebong tini Tongthokna thanibo norok jotone ekota kai ekkai Tongthokna di ebong bongna khoti khaya hui ebong borong nobo sini Tongthokma jaga tubui ekloge Tongthokna di kento uno khoti khaya kare ono hambai tai tini jeto joto BC joto kami joto para thangmaya ba sing get dunai joto jaga no sing bijoy misil klainai joto kami ono bijoy misil klainai joto BC ono sing bijoy misil klainai omono nongno hambai Kwplai norok ekota thanchani phanbai tini ang Kwplai ngo thanchani phanbai bubagra Kwplai ngo ebong thanchani phanbai Tipra Motha party Kwplai ngo ebong sara Tipra Motha party hainai paora haitango সরকার গঠন খাইtango ebong omo joto sombobunga noni thanchani phanni bagai sini Tipra sa thanchani phan sing phungir laika omo Tipra sa omo bela hambai te hamjang ya phare an thaisa thani kok samaran pai aku nang Bagi rimano, oh hano bagi